Miṅwaha i khou ṱanḓulukana i tshi ya, masheleni a vha lota u thusa zwiimiswa zwa vhadzulapo nahone o bva. Tshipikwa hu uri hu fhaṱiwe thandela dza vhadzulapo. Fhedzi na ṋamusi thandela dzenedzo ndi magake. Ho itea mini kha masheleni ayo? Heḽi ndi ḽone fhungo ḽine ra khou dzedza ngaḽo madekwana a ṋamusi. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Ngei muduluni ha Kutama ho tutuwa muhumbulo wa u hulisa mugidimi wa kale wa bvumo ḽifhasini Mbulaheni Mulaudzi. U bva henefho, ho mbo ḓi thoṅwa na thandela ya u fhaṱa senthara ya mitambo yo fhambananaho sa nḓila ya u hulisa Mulaudzi we a vha a tshi tou vha ṋaledzi ya ngei tshiṱirikini tsha Vhembe. Fhedzi uri senthara iyo i fhele u fhaṱiwa, na ṋamusi zwi khou bala. Hu ḓi tonga na ngei ha Maila, ho thoṅwa na tshifhaṱo tsha u londota vhaaluwa Fhedzi zwa zwino tshifhaṱo tshenetsho tsho no sala tshidema. Thandela idzi ndi dzo badelwaho rannda dza dzimiḽioni nga vha khomishini ya Lotto uri dzi fhaṱiwe. Mubveledzi washu Clive Mboyi o dalela vhupo honovhu u ri ḓisela muvhigo. Kha ri lavhelese uri wo ima nga nḓila-ḓe. And the winner is Mbulaeni Mulaudzi. Mulaudzi, Nick Simons, and look at Kamel coming on the outside. Mulaudzi of South Africa from Nick Simons. Lali's trying to find his way in from the inside. Kamal is coming through and watch for Yego on the outside. It's Mulaudzi holding on just from Yego, I think, in second. And Kamal. Mugidimi wa biko munna wa vhane Mbulaeni Mulaudzi o ri sia kha khombo ya goloi nga 2014. Uyu ndi ene we a vhea kusi kwa muduluni ha kutama kha mapa nga u fhenya kha miṱaṱisano yo fhambananaho fhano hayani na seli. Izwi zwo ḓo ita uri vhaṅwe vha vhone zwi zwa ndeme uri a huliswe nga tshihumbudzi nga u fhaṱa tshitediamu tsha mitambo yo fhambananaho. Pulane dzo vha dzi dza uri afha ndi hune vho Mbulaeni vhanzhi vha ḓo bebwa. Tshiṅwe tshiimiswa tsho fhiwa masheleni a miḽioni dza fumiṱhanu koma ṱahe nga vha Lotto. U fhaṱa zwo thoma nga ṅwaha wa gidimbili fumi ṱahe. U swika zwino ndi hezwi zwo itwaho. Hu na mudavhi wa u tamba tennis, basketball na netball. Nga tsini ndi mudavhi une wo tea u tambiwa khawo bola na rugby. U mona nawo ndi fhethu ha u gidima. Izwi zwoṱhe a zwi sumbedzi zwo fhaṱwa nga vhathu vho no ḓivha uyu mushumo. Ndi sharp curve u khou nisa muthu. By the way, ri khou amba nga mini nga 15? Ee. Vha khou ḓa vha khou gidima nga maanḓa vha tshi khou khona hafha vha no thoma vha fhumula. Actually we must talk about in athletics we talk about acceleration. Change of pace, variation. So when you arrive at the corner, that's where you like it's a critical area. Hune vhone vha khou fanela uri vha engedze vha kone u sia muthu wavho a kone u vha vhona uri zwino vha khou engedza mara vha swika vha ḓo fanela u thoma vha brika vha mu lindela because you are not a critical muthu ana brick pads a tshi ri vha fanela u khona and fly. And avho vhone hei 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 raba hei zwi amba zwori vha tshi angei vha vha tshi ḓa kha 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 nthu iḽa tshi kha take off ya ya high jump it a matter of must uri vha songo ita tshithu tsha hard vha khou zwi vhona hu fanela u vhona hafhaḽa vho to ita semende vha pennda then vha tshi ḓa ngeni is not now muthu a khou ḓo u ita long jump we divide it into two section ri kala maga avho vhone vha ima ngei ra vha thoma vha tshimbila vha tshi vhuya the first phase ne is gradual run you make a gradual run when you reach the mark ri ḓo vha ro calculate then you increase the speed. Vho tumbulaho vha dovha vha vha mugudisi wa u thoma wa Mbulaeni ndi Vho Makonde Makhumisani. Vha ri zwi a vha vhaisa zwo iteaho. Hai, hezwi a si zwone hezwi, hezwi a si zwone hezwi. Hu nga vha muthu a nga zwi sedza nga engele ifhio na ifhio mara zwone a si zwone. A zwo ngo fanela u vha nga nḓila it's not supposed to be. Vho vha na tsivhudzo kha vha Lotto. Vha Lottery nṋe ndi khou ri khavho ndi ri vha fha hani vhathu tshelede vha ri vho ita project abe tshithu tshi tshi itiwa it must come with responsibility. Vhathu vhone vha na vhuḓifhinduleli uri vha dovhe vha ite follow up hone ho itea mini. Abe apart from us saying something rine ri khou amba tshiṅwe tshithu ro ima kha engele ya so vhone vha fanela u ḓo u tevhelela vha sedza uri eh, senthe iṅwe na iṅwe yo ya yo ya gai a tshi ri u ya vha authorize program nthu program kana thandela vha vho zwi vhona uri hu na ṱhoḓea zwino vha fanela u yo vhudzisa uri hoi what actually happened kha vha wane vha ye vha vhudze vhane ya hone vha wane uri ho itea mini. Uri hezwinoni zwine ra khou zwi amba ri songo tonga the prophet of the nation that did not exist. Vha hone mukegulu wa hone afho na khaladzi ya mufu Tshifularo. Hone vha muṱa wa Mbulaeni vha ri izwi zwi vha fara nga nḓila-ḓe? Hezwi ndi zwone zwithu zwine zwi khou vha vha muṱa vhusiku na masiari. Nṋe ndi tshi sala ndi tshi ḓa hafha ndo vha tshipiḓa tsha komiti heyi na khotsi ya mufu vha tshi kha ḓi tshila. Zwo bala vha tshi kha ḓi tshila, vho lovha vha tshi kha ḓi pfa mbilu vhuṱungu. Na zwino ri kha ḓi pfa vhuṱungu nga maanḓa. Ende tsho ri hwalaho nṋe ro pfa hu tshithu tshihulu nga maanḓa. Ndi ene muṱhannga kha avha vhaṅwe vhanzhi we hafhaḽani muḓini hu na tshiphuga hetshiḽa tsho no pfi Order of Ikamanga nga vho Nelson Rolihlahla Mandela. Tshi hone hafhaḽa muḓini. Zwino na musi hezwi zwithu zwi tshi ḓa ra pfa zwori heyi ndi ona ya vhukuma, kha ri ye ri dzhene ri ye ri shume nga ngomu. Mara zwo iteaho nga murahu ha musi ro pfa masheleni e a vha o fanela o ita tshithu tshavhuḓi nga maanḓa hafha, ro vhudzwa zwithu zwo no fhira 15 million. Zwa zwino khezwi ndi hezwi zwine na vhone vha hafha vha khou zwi vhonisa zwone, zwi khou ri vhavha nga maanḓa. Mara zwino why a tshi khou tou mela afha fhedzi? Hai. Hafho fhethu vha ḓa vha tshi ita mini? Ho vha i tshi itiwa nga zwipiḓapiḓa, ndi uri nga nḓila ya hone arali vha tshi khou ita ne vha fanela u nanga ḽaini, vha khou zwi vhona, vha ita i ḽaini vha mona nayo vha vhuya vha ḓa vha i fhedza. Zwino vha tshi kona u i sia i tshikhalani. So you come here vha tshi ḓa vha tshi joina, that one is already dry. So it means that even if you like on top ne vhone vha i ṱanganya nga fhasi a i ngo ṱangana. Okay. So that's the cause. That's why. Okay. Zwino vha khou i vhona hafha uri i khou tou lapfa, i khou ṱuwa. Uri vha fanela u fara line, vha fanela u make sure uri vho i fhedza, fanela na vha tshi khou ita tshiḽepe. Yeah. Zwa zwe nda vha ndi khou amba ngazwo khezwi. Vha khou vhona. A tshi ri dzula nga fhasi nga ngomu maḓini u thoma hanefho yange vha khou zwi vhona. Yeah. Zwino zwi amba uri haḽa maḓi a tshi nwelela nga hangei fhasi a fanela uri heyi nthu ngori i khou dzulesa nga ngomu maḓini. Yeah. You see this material zwi amba uri i khou fanela u stick out. And heyi peel u philea hafhanoni na nga hangei saithini heiḽani yo tou bva saithini yoṱhe nga ngei. Ngori vha khou zwi vhona i khou ṱuwa nthu i khou ṱuwa nga ngei yone west. So ri nga ḓi tou i ṅwata musi zwino hafha. You can take it out. Nga ngei yo dzulesaho maḓini vha tshi, you see, it's going, you see. And ri khou amba nga something we talk must talk about quality. Yeah. Is this quality? This is Hong Kong. Vha songo vhuya vha takuwa, ri a vhuya na maṅwe manzhi a kwamaho ḽeneḽi ḽe ra dzula ngaḽo madekwana ṋamusi. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri ise phanḓa na muvhigo washu. A si vha muṱa fhedzi vho vhaisalaho nga mushumo we wa itwa afha muduluni. Vhaṅwe vha vhadzulapo vho ri ṱalutshedza uri vha ḓipfa hani nga nyimele iyi. A huna zwithu zwe zwa itiwa hafhanoni, ende ndi yone thaidzo yashu ine rine ra vha nayo. Tsho fhiwa a thi ḓivhi uri tsho allocatiwa vhungana stadium, mara is millions of rands. And then vha sedza zwithu zwe zwa itiwa hafhanoni, ndi running track, ha itiwa na hatsi, hatsi hoyu ho vha hu tshi khou sheledziwa, ha itiwa na fence, hatsi hovhu ho vha hu khou sheledziwa, mara ho ḓa ha stopa, ha si tsha sheledziwa. Vha sedza na mielo ya hone, vha khou sedza dzi corner kick, vha khou vhona uri i nga raiwa corner kick hanefhaḽa u swika hafhaḽa. A huna uri u nga bva corner kick hafhaḽa fhethu. Vho zwi vhona nga nnḓa hezwo hu na dzimbudzi dza vha dzi khou fula. Ho vha tou vha dangani ḽa dzikholomo zwavhuḓi vhuḓi ngafha. Ho vha na danga ḽa dzikholomo na danga ḽa dzimbudzi. Zwino havha vhathu vhe vha ita stadium hetshi kha vha tou vhuya vha ḓe vha ḓe vha lugise mafhungo avho, kana muvhuso kha u dzhenelele u ḓe u ri thuse. Riṋe ri khou nyanga u vhona stadium tshe tshiḽa tshi tsha vha tshi khou fola honora uḽa munna we a ri vhea kha mepe, ane a vha Mbuleni Mulaudzi, o ri vhea kha mepe. Hai ku kusi kwa muduluni kwa ku sa ḓivhei fhethu hafha ku tama muduluni, mara nga ndavha ya Mbuleni Mulaudzi ho vha hu na fhethu ho no pfi muduluni kha mepe. O ri represent houḽa munna nga mishumo yawe. Zwino hani hani a tshi nga onoriwa nga dustbin ya ḓa ya vheiwa hafha, o onoriwa nga mini? Nga dustbin. Kha hu ḓo itwa zwa vhukuma. Vha tshi isa phanḓa Vho Maba vha ri fhethu afha ho vha hu tshi ḓo thusa nga maanḓa kha vhaswa. Vha ḓo ri u bva hangei zwikoloni hune ha vha na zwiṱediamu zwi itiwaho nga lottery, hedzi dzi tennis court na dzi volleyball club dzi itiwaho nga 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 lottery vha vha ri vha tshi participate hangei vha ḓa vha ḓa vha ita dzi competition dzavho henefha vha bva hafha vha ya kha province vha bva kha province vha ya kha national vhana vha vho ṱuwa vha tshi tou nga muleni mavho vha ḓo bvelela vhana vha zwino vha na talent khulwane nga maanḓa ende zwino yo khuda talent a i tsha vhonala ngori a huna zwine vha ḓimvumvusa ngazwo vha khou gidima mavhengeleni a vhabvannḓa vha khou swenda henengei ende vha khou ḓi gudisa na zwiṅwe zwithu zwine zwa vha uri zwo bva nḓilani dzi nyaupe dzenedzi vha khou ḓi renga henengei vha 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 da zwithu zwine zwa vha uri a zwo ngo tea lwe nkhevhi hetshi stadium tsho vha tshi tsho tsha tsha maimo a nṱha kana tsho improviwa nga nḓila eneyo vha ḓo vha khou ḓo vha khou participate heneyo. Muṅwe wa vhadzulapo ndi Vho Mercy Mosotho na vhone vha ri vho vhaisala. Vha ri hafha fhethu ho vha hu tshi ḓo thusa u bveledzisa shango na u sika mishumo. Hezwi ho itwa stadium ya tshi tou rali tshi vha tshi tshi vho tou ri nyamisa no ri nyamisa u a teledza no tou zwi lavhelesa hezwi zwithu nga maṱo arali u mudzulapo wa fhano u a pfha u tshi pfha vhuṱungu nga zwo iteaho. Zwi amba zwori na vhabebi vhane vhane vha ṅwana Mbulaeni vha vho pfa vha tshi zwi tama uri hoyu ṅwana ḽigasi yawe i sale i hone i tevheleliwe nga vhathu vhanzhi. Vhathu vhanzhi vha ḓo takalela u vhona hezwi zwithu vha pfa vha tshi khou pfesesa uri na u tenda na u fulufhela uri ro vhewa phanḓa kha shangovho. Zwi amba zwori na vhaṅwe vhathu vha kha maṅwe mashango musi vha tshi ḓo ra ri khou pfesesa uri vha ḓo ḓa vha tamba fhano dzi bola vha tshi khou bva kha maṅwe mashango. Zwi amba zwori zwa kona u thusa na riṋe fhano vhathu vha community. Zwi amba zwori musi hu na dzi zwi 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 zwifhaṱo zwine zwa ḓo vha zwi hone fhano zwine zwa ḓo vha zwi khou rengisa kana mini ha ḓo kona u swikelela nahone vhaṅwe vha fhano vha ḓo vha ḓo vha vhathu vhane vha vha zwipiḓa zwe vha ita hezwiḽa zwithu vhathu vha kona u rengisa vha rengelwa vha renga ra kona u bvelela na riṋe sa vhathu vhane ra vha uri a ri na mishumo na mini hanefha fhethu hoṱhe u mona na hafha fhethu ra ḓo swikelela nahone ra vha vhathu vha khwine mara hezwi zwithu zwi vha zwo ri tsitsa badi ri khou vhona uri ro tsa riṋe sa vhathu vhane ra dzula hafha ri khou tsitselwa fhasi ra vha ri tshi khou tama u vhona hoyu mudavhi u tshi dovha u ya phanḓa ha vha na u bvelela ha vha no itea zwithu zwa khwine kha heḽino shango ḽa vho riṋe vhane ri khou takalela hezwi uri zwi vhe hone kha heḽo shango hetshi stadium kha tshi dovhe tshi ye phanḓa tshi swe phanḓa ngo tou rali ri vhone mitambo i tshi ḓa ya vha fhano vhana vha fhano vha swikelele nahone vha ḓe vha vhe fhano vha vhone vha takalele vha gude hu vhe na zwithu zwinzhi zwine vha guda ngauri ndi tshi sedza hafhanoni na dzi tennis court hedzinoni arali dza dzi hone hafhanoni zwa ḓo thusa vhana uri vhugevhenga hovhunoni vhune vha vha tshi nga vha vha tshi khou ita hone zwa zwino vha ḓo ḓibvisa khazwo zwi amba zwori tshiṅwe tshifhinga nga nga khamusi after zwikolo zwo bva na mini vha ḓo kona u ḓa hafhanoni vha vha hone hune vha ṱireina hone na vhabebi vhawe khamusi kana mukalaha vho no ri siaho zwa zwino vhane vha vhori a vha tsha vha hone khotsi awe muya wavho zwi amba zwori naho ndi khou amba zwa zwino a vho ngo eḓela zwavhuḓi ngauri vha vho tama vha tshi ṱuwa kha helinoni shango na vhone vho vhona stadium hetshinoni tsho ḓaho tshi khou ḓa tshi khou tevhelela dzina ḽa ṅwana wavho ḽine ḽa vha Mbulayeni Mulaudzi. Muimeleli wa vhoramabindu vha Kutama Vho Musundwa Mafanedza vha ri sa vhoramabindu a vho ngo dzheniswa kha thandela iyi. Riṋe vhoramabindu vha Kutama hafha a ro a ri ngo wana tshithu. Ndi uri dzi project dza lotto wo tou lavhelesa u wana uri zwinzhi zwi khakhisiwa nga vhurangaphanḓa ngori ri na iṅwe ya 60 million ye na yone ha bva mukhu o no bva from Pretoria a khou ḓo shuma that project na yone the same zwine nda khou zwi amba u tshi vhusa vhaḽa vhathu vha ri hezwi zwi khou ita nga vhurangaphanḓa vhu nyaga ri tshi ita hezwi riṋe vha kutama a ri benefit tshithu ri sokou vha na business forum we are local business ri khou ri ri ḓo benefita ngori hetshi stadium tsho tou thoma u launchiwa we are so happy uri no u tshi khou ambiwa about 15 million we are going to benefit ro tou zwi pfha uri ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha ri khou work out hu tshe na system ya 30 percent local companies must benefit 30 percent we work that 30, 15 million nga 30 percent ra ra zwi amba zwori we left with something here na musi ri vhanzhi but a ro ngo wana tshithu yo shumiwa nga yeneyi nḓila yo i close door rine ro vhewa nga nnḓa ri tshi dzula fhano ra sa wane tshithu sa vhathu vha fhano makhado sa vhathu vha kutama haya a wana vhathu vha kule nga nṱhani ya uri corruption system ya hafhanoni yo ḓalesa tshe tsha tou ngwarisa tsha vha concern ndi tsha uri nṋe ndo vha ndi na grade 5 muthu o wanaho mushumo na grade 1. Zwo ralo ri pfukela luvhaha ha maila. Afha ho vha hu khou fhaṱiwa fhethu hune ha ḓo dzula vhaaluwa. Vho vha vha tshi ḓo londotwa ḓuvha na ḓuvha nga vhathusi vhane vho gudela zwezwo. Zwinepe izwi ndi zwa musi hu tshi thomiwa u fhaṱiwa nga ṅwaha wa gidimbili fumi ṱahe. Nga murahu ha miṅwaha miṱanu fhethu afha ho tou rali, ho no tou vha ḓema na zwitentsi zwa u dzula zwo tshewa. Zwiṅwe zwa hone ḓaraṱa dzi guma nga luvhondo lwa itshi tshifhaṱo. Afha milioni dza 26 dzo ṋewa u fhaṱa itshi tshifhaṱo. Mudzulapo ane a vha mualuwa Vho Mashudu Mulaudzi vha ri vho vha vho lavhelela zwinzhi kha thandela iyi. Nṋe ndi tshi thoma u swika fhano nga 2018 ro wana luhura ulu lu tshi thoma nṱha hangei u ḓo guma fhasi nyana hafhaḽani lwo dzharaṱelwa zwavhuḓi u tshi khou sumbedza uri hu na thandela ine ya khou fanela u takuwa afha. Thandela heyo yo takuwa ra vhona zwi zwavhuḓi hu tshi khou amba upfhi ndi thandela ya vhaaluwa old age home. Ra pfha zwi zwithu zwavhuḓi ngori na nṋe samusi ri tshi khou ḓi aluwa ri tshi khou rali wo no vha mualuwa u ḓi ṱoḓa fhathu vhane vha u namutshela u lavhelesa ngori vho si tsha kona u ḓi itela tshithu. Ra vhona zwi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwino ri vho tou mangala thandela heyi tshikhalani yo no ḓa ya sokou ima. Muṅwe wa vhadzulapo vha ri a vha ngo farea zwavhuḓi ngauri vho vha vho lavhelela vhumatshelo havhuḓi. A nṋe a zwi ri fari zwavhuḓi ro sedza kha ishu yori hetshi tshifhaṱo nṋe ndo ndi tshi thoma u ḓa hafha nga 20 ndi tshi thoma u dzula nga 2020 ndo wana heḽi ḓema ḽo ima ḽi na rufingi nga ngei ri tshi vhudzisesa nga maanḓa hapfi ha khou itiwa old age na nṋe nda takala nga maanḓa ngori ndo vha ndo vhuya maḓakanani angei Lephalale ndi tshi khou shuma hone uri at least ho itiwa old age ri ḓo kona u wana mishumo ra shumela fhano mahayani mara zwi tshiya zwi tshiya ra fhedzisela ṱhanga i tshi vho wa mvelaphanḓa a i tsha vha hone vhathu vha khou thoma u tswa dzi fentsi after that na maguluva vhathu vhane vha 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 khou ri kwasha miḓini vha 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 khou dzhena hanefha vha tshi khou ḓa vha tshi khou utswa ro gidimisa vhathu hafha ra ḓa vha ṱoḓa mara vho fhedzisa vho bala nga ḽivhanga ḽa uri tshifhaṱo tshi ndi tshihulwane. Tshanḓa tsha musanda Vho Wilson Mukovhanama vha ri musanda na vhone a vho ngo farea zwavhuḓi nga zwo iteaho afha. Musanda u to amba ngoho zwo vha fara u vhavha na ṋamusi zwi kha ḓi fara u vhavha ṋamusi ro ya khoroni vha tshi dzula vha tshi amba vha tshi ri hetshelani tshifhaṱo kha tshi tsireledziwe mara ngori vhathu a vha pfesesi vha ita mini vha bvela phanḓa no kwasha ho vha ho no vha na ṱhanga hafha nṱha mara zwo uri yo fhelela ngafhi vha nga zwi ḓivha thi ndi zwithu zwa vhusiku ee ndi zwine vha wana zwa uri na riṋe sa vhadzulapo sa community a zwi ri fare zwavhuḓi habe tshifhaṱo tsho vha I mean tshifhaṱo tsho vha tsho fhela u tou vha na uri zwino zwi khou ita mini zwi khou ri vhusedza murahu futhi na musi uri nga vha na vhathu vhane vha nga kona u sponsora zwi ḓo dovha zwa ita mini zwa dovha zwa costa iṅwe tshelede futhi vha khou zwi vhona. Murangaphanḓa wa vhadzulapo vha ri tshifhaṱo itshi ndi khwine tshi tshi shandukiswa tsha shumela lushaka nga iṅwe nḓila. Riṋe sa vhadzulapo na u tevhelela mazwiwa a thovhelwa vhoriṋe ri khou sedza mafhungo a uri sa zwe vha vho humbela uri heyi building a tsha fitha u vha old age home ri khou tou humbela kha vhane vha khou langa na vha lottery uri kha yo vha kiḽiniki kha yo vha zwifhaṱo zwa muvhuso zwine masipala u nga ḓa wa ḓisa dzi ofisi dzavho IDT vhathu vha social development kha vha ḓe fhano. Vhadzulapo vha vhoriṋe vha khou safara nga u traveler vha tshi ya dzi kiḽiniki ine ya vha distance. Ri na around area dzine dza vha hone villages vhane vha ḓo ḓala vha ḓa vha shuma afha. In 2 years to come village ya vhoriṋe i ḓo vha yo no ḓala nga maanḓa. Mafhungo a kha ḓi vha manzhi, kha vha ri thome ri yo nwa maḓi. Kha vha dzule nga u ralo vha songo pfuluwa kha tshiṱitshi tshavho vha sa ḓo ṱahela. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ine vha i funesa. Muvhigo washu u kha ḓi bvela phanḓa. Nga ṅwaha wa 2020, Muphuresidennde Vho Cyril Ramaphosa vho swika he vha fha vha tshigwada tsha ṱhoḓisiso tsha tshipentshela kana Special Investigating Unit maanḓa a u ita ṱhoḓisiso nga ha thandela iyi na dziṅwe uri vha sedzuluse u sa shuma zwavhuḓi ha ofisi ya khomishini ya ḽothari na u wana murahu masheleni e a ngalangala a khomishini kana a muvhuso. Vha SIU vho fhiwa maanḓa a uri vha sedze uri ndi vhafhio vhe vha fhiwa masheleni vha songo tea na u ṱoḓisisa vhashumi vha khomishini vhe vha shuma nga nḓila i siho mulayoni na vhuḓifari hu si havhuḓi. Vha khomishini vho wana maanḓa nga murahu ha u shandukiswa ha mulayo nga ṅwaha wa 2015 a u avhela masheleni ane a nga swika miḽioni dza ḓana fuiṋa nga ṅwaha. Izwi zwi vhidzwa u pfi proactive funding. Masheleni aya a kona u fhiwa zwiimiswa zwiṅwe naho zwi songo ita khumbelo ya thusedzo dza masheleni. Fhedzi zwiimiswa izwi zwi tea u sumbedzisa uri a zwi koni u ita khumbelo kana zwi khou ṱoḓa masheleni lwa shishi. Sa zwa maramani ro swika he ra isa khumbelo ya nyambedzano kha vha khomishini ya Lotto, hone a vha ngo fhindula. U ya nga vha South African National Lottery Explorer, hu na thandela dzo vhalaho vunḓuni ḽa Limpopo dze dza avhelwa masheleni u bva kha khomishini ya Lotto. Afha ri khou vha sumbedza fhedzi masheleni a u bva kha ṅwaha wa 2016 u swika zwino. Sa mbekanyamushumo, zwa maramani yo lingedza u amba na vhaṅwe vha vhathu na zwiimiswa zwe zwa avhelwa masheleni aya fhedzi zwa bala. Vhaṅwe vha ri vho lindela ṱhoḓisiso dzi tshi fhela ngeno vhaṅwe ri songo vha wana. Kheḽo fhungo ḽa madekwana a ṋamusi na ngoho heḽi ḽi a fara ṱhaha. Honeha nga ri fulufhela uri vhaofisiri vha khaḽo nahone vhadzulapo vha ḓo swika hune vha vhuyelwa nga masheleni na dzithandela dza lushaka. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha seṱere ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo ṱhaṱhuvha mafhungo avho zwavhuḓi sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.